Pilihan alam sogo kokborok explain video channel by kerungi tongnai rongno hingke faidi songo channel e bisingtui thaisa thani kok saiman layano TBSE Amjokmung ni result rekha 30 April 2025 ni salo tabung Madhyamik and Trial Final Amjokmung ni Marksheet rejuk tongo May tal ni 5 salmari tang salni simi dok salmari jora rungnok ni rungfrungnai rokni yago yafa rejakha Marksheet TBSE Board ni Secretary Dulal de Tebo Shakha bo July tal ni sa eba 2 talo no bosor basao Amjokmung ongnai hinui sakha koktoma thumnai ni bwskango bo Tebo Shakha Madhyamik and kuchuk Madhyamik rokni review choli tongmani bagui joto rungsrungnai rok rungnok ni book rokni thani o koimung blai yapharnani kok sakha abo bai baksa rungnok ni book rok tei phurungnai bwskangni chiburui salni bisingo Tripura Board of Secondary Education joma rwnani koikha rungnok ni book rok eba rungfrungnai rokno khajak jorani bisingo koikha